Oh, udlale ngathi wena. Hayibo. Nafika senigcwele kangaka. Omde. Ibe usishiya uyaphi? Nafika senigcwele kangaka. Omde. Umncame wami uba mfutshane. Hayi hayi. Kubalilo. Hayi baba umntana. Surprise! Hayi ngiyakwazi ukusurprise umuntu. Hayi bo. Surprise! Nizobani? Ngithola yonke loo nto. Vele. Hayi siyona wena. Ngiyabona ngowedwa. Inkonzo yami le. Ibandla lami leli. Ilanga laphela. Hello. Hey, usebenzile. Hayi hayi. Nikela ku-program director ke ngoku. Nikela ku-program director. Uyazi, Try. Uphinde futhi sibe no sis Abongile Gqola. Okay. Shine, abo shine. Siphinde sibe no sisizile Nkomo. Shine sisizile shine. Shine. Siphinde sibe nomama uJixi, mama Jikijela. Shine Jixi shine. Siphinde sibe nosisekiwe Magadla. Shine Maseki shine. Siphinde sibe nomama uKwapha, umakhelwane uMeza ke lo. Shine Meza shine. Shine. Sibe nosiSimpho naye uMeza. Shine Meza shine. Shine. Siphinde sibe nomntasantu uVuvu. Shine Vuvu shine. Shine. Siphinde sibe nomama uyangichaza. Shine mama uyangichaza shine. Siphinde sibe nomamu Mamu Zip Zip. Shine Mamu Zip shine. Sibalele ngapha kule tafula ke ngoku. Sibe nomamu Linda. Shine Windows shine. Shine. Siphinde sibe nomamu Once off opportunity. Hayi bantwana ndim. Sibe nomama uNqonqo emamfletsha. Shine mama uNqonqo shine. Siphinde sibe nomama uKrayi ehlomendlini. Shine mama shine. Shine. Siphinde sibe nomdade wethu. Shine dade shine. Ndiyabulela ngoba mane exela. Hlanga uba nyhani ke niyandazi ke ndixela uba inoba ndiphakama ndijayive ndithini xa ndisuka. So ngethamsanqa ke bacaca uba ke ikhulu iyandazi uba mna sendiphakama ngebhekisi. Ndine age kaloku. Xa izawuphakama izifumana amandla. Enkosi mntakwethu. Hayi mhlobo, siziswe kukukuthanda sisi. Besingenawusuka ngaphaya kwatata Mathibela phezu kwebhlorho namhlanje. Thina sizowa apha xa besinamthanda. Uthando sakungakumbi mntakwethu. Wasenzela uthando. Bele uhlale kumnandi. Kumnandi ukuhlala endaweni enawe. Siyabulela kakhulu kwikhaya lakwaKhumalo nakubazali abathi basikhulisela wena bakwenza ube ngumntu onguye. Umntu ohleli ethanda abantu lonke ixesha, umntu osoloko enamoya phantsi. Sisika ipateni ke mntakwethu apha kuwe. Bekuthiwa ekukhuleni masisike ipateni xa khona into oyithandayo emntwini. Siyaqonda ke into yoba nyhani sihambe ngale ndlela uhamba ngayo. Siye saqonda ngale naba ke abantu nokuthi amajikijela uthi kuyiwa emasimini. Ndathi hayi yena msiya. Ndizawujoyina kule veki zayo emasimini. Okwam ndizawulungiselela njena sihambe ngeke ndikwazi ngoba kaloku ngenye imini wakhe wangena kweliya. Kukuhle ndiyayivela nam yoba ndizongena kwikhaya kukuhle namhlanje. Wangena kukuhle wandibonisa izinto endingazaziyo uzongena uphethe ngapha nangapha. Xa ndandenza amawele omtshato ndabona ngaloo mini ke mna into yoba heyi bethunana ungadibana nabantu endleleni ungabazi kodwa ekugqibeleni uThixo abantwana othobekileyo. Onentlonipho. Umntu ke othobekileyo nomntana obele ungene kalula kuyahlaleka. Nomntu okwaziyo ukukumamela kodwa ase angathengisi ngale nto ixela ngayo. Xa ekwazi ukumamela le indlela. Bamncinci apho ke uyakwazi ke uqonda ukuthi Yes. Bendidla ngokubona wam nogogo. Ugogo naye uyavuya umoya wakhe. Sinethemba kakhulu xa ucelebrate ukuzalwa kwakho, uzalwa nguye. So nje lithi si-appreciate yena kuqala. Ngeke ungakhange xa ungakhange kubekho yena. Laa nto yathethwa nguYesu endleleni, wathetha uYesu wathi watsho wathi abangamazanga bawumazi kuye. So bangakhange bamazi ugogo, bawumazi kugogo. Siyabulela ke. Yeyi le nto ingumntu ke. Masinike itshansi ke ngoku. Esibini undibiza ngesiteke, andikhathazeki uba sabaze baliqhela ngabantwana. Kodwa ke lo mntu endibiza ngalo mntu uba usalithanda igama lakho, ndithi kanti ndiyalithanda. So igama lam ndingumisiwe. Wonke la magama akho abizayo ngawentlonti. Ilizwe lilityelwe ndim elikamsi. Mna ndingubuyisiwe, ndikhule nalo sisi kakhulu. Sikhule kuthiwa singamawele. Kangangoba nangoku xa ndithenga into kufuneka zifane. Noba akekho yena wayithenga, nam ndiyayifuna eyakhe. So noba siphi apho sikhona sihamba sobabini, kufuneka into zethu zifane. Futhi hayi uba zizawufana uba mhlawumbi okanye zizawuyelana ngombala, ezinye zezifane nangekhala. Kwalo besikhula kuthiwa ngamawele wakho lasesimangubo, eleni apho sihamba khona ngamawele wakho lasesimangubo semangaka. So abayazi uba sishiyana ngeenyanga. So ndiyabulela ukuba sibe lapha, sikhule kamandi. Ndiyabulela wonke umntu olapha bethuna. Nam ndisuke ke bengazi uba nam ndiyayazi uba khona into elolu hlobo. Qha ndaqonda uba izona xa ifowuna uyabuza, heyi mfazi awusahlulanga ntombo. Ndithi mna kuye hayi ndisendleleni ndisakhe. Akayazi uba kukhona nto engaphaya. Nangaphandle kwale ke mna ke bendithe ndizawuza namhlanje, bendithe ndizofika namhlanje. Xa ndathi hayi mandisuke izolo bendisizolo. Siyabulela, yazi akho nto imani uba sidibane xa kumnandi hle. Sekusoloko sidibana ngokuphila yonke le mini. Enkosi bethuna, siyabulela. Ndicela uzothi wrap up njengosisi omdala wabantwana. Ndiyabulisa kuni nonke bethuna ngegama lomsele Jesu Kristu. Amen. Ndivuyela kwakuba ndibe ndiyalifumana eli thuba. Oho ndiqonda uba apha endleleni ndiyaqhuqha ngase ndizofika kuqala but akusenzekanga. Kodwa ke ndivele into yoba kuthi xa kukhwazwa igama eli lam ndibe sendikhona apha ngaphakathi. Ntombi encinci, thina ke sikhule simbiza ngoba ukhule simbiza ngoba ungumafutha. Kuba kaloku uba kugidlanyana. Ewe, sizovuyisana nawe ke namhlanje. And ke ngoku uyacaca nawe uba sowukhulile. Uhamba apho bendizawuhamba khona. Sivuyela okokuqala apha kule family, I'm sure last year ukuqala ngoMarch up until kube nguDisemba oko sangcwaba. Oko sangcwaba, oko sadibana apha ngokulila, apho sidibana khona nje siyifamily. So siyavuya ke namhlanje sikhe sidibane noko kumandi kuqhafuqhafu kunje. Enkosi. Intombi endala iyonwabela usuku lwayo. Ndifuna ukumjonga ngentombazana. Ntombo. Yes. Uyakhumbula nge-weekend? Ithina kuwe. Hey oh. Uthi sona hayi angiculelanga for i-birthday. Lathi mina hayi ngizaculela, ngingaculeli. Kodwa ngisazi ukuthi hayi. Ndiyazi. Wahamba waya eThekwini wabuya sengixwayisela ukuthi hayi hayi kwaba mnandi kwaba njeya. Ndaqonda uba ngeke baze bandehlule mna aba. Benza. On earth. Never. Ndathi kuye hayi bantombo, yazi ngizokuthengela imoto. Ndithengele imoto yazi. Hayi ungathengela imoto kanjani na wena? Uyimoto. Ndathi hayi bo ungatsho kanjani. Washo ukuthi yazi isifuba. Ihamba sigcwele ukuthi ungagqabhuka mfethu nje ngisazibambile manje ngisazibambile. Ngibona ndimbuka ndithi mfethu ndithi hayi bo u-right? Hayi ke ndingamthandi apha ntsuku nawe ke kuyinama loo ndithi nje. Ntombo ndithi Ndathi ke kuye mama, yazi kune-special ke edolophini sakwadokotela sezibhedi. Khawundithi impahla enkulu kaloku, hayi akhange alibazise shame. Ndathi ndiye edolophini ngoku sendiyafika kwagqirha cela undifakele loo mpahla enkulu. Wangathi hayi, yiyo ke le nto ngoku. Yizo ke le Yizo uyandibuza ke uthi uhambe kanjani, ndithi hayi lo kuthiwa siphinde sibuye. Kuthiwa siphinde sibuye ke mase siphinde sinayo impahla enkulu siyoziphinda ke ntombi. Ndayishinda. Sanibonani. Angikho mude kakhulu ekukhulumeni bandla. Angifani notwana. Kodwa ke it's fortunate ukuthi ngebirthday yakhe wayeseDurban, so sasisavuka naye ngosuku lwakhe. Njengesisho nje utwana ukuthi akazi udlulwa yithina. Sasesimlungiselele vele phambili eDurban. So wathi evuka ekuseni sabe simnika i-present zakhe, simculela, simsa kwi-breakfast, kwakumnandi. Kodwa ke njengoba sesikhona namhlanje, usuku lakho lolo sizama ukutshengisa ukuthi siyaku-appreciate empilweni zethu nakho konke osenzela kona. And futhi siyakuthanda kakhulu. And ngiyabonga. Thanks. Kunokwenzeka akazuphinda izinto. When you are saying reply, you are forcing her to respond to each one of the speakers ebezithetha apha. But ndifuna ukuthi ke nayo kuye ngoku. What do you say on your baby? What do you say on your baby? Khamfakele laa ngoma yakho. Answer the argument. Yeah. Okay. Yeah. Obethi leya. Awuxelele uba uthini ngale nkosi lakhe. Nam ngiyakudasa. Cela nihambelani kwelaa cala. Uxolo kakuke DJ Maxim Richardson. Ndicinga yenye into ngoku kuba kaloku kunabantu ke besibhedlele maybe ukhona umntu ophethe isipho esithile. Masiqale ngolu hlobo ke. So get here, baby, let me fill it up, go girl. It's your birthday, over wide. I know you're thirsty. Say I, and we don't buy no drinks at the bar. We pop champagne 'cause we got that dough. Let me hear you say ah. You want me say ah. Shawty dance like a video vixen. Said her man be on that bullshit pimpin'. Well, I. Yes, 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 yes. Hurt me. Sesibadala kaloku isitayile sabona. Yeah. Ati, smile. Yes. Hayi nayisika man. Nibetha ngephethini. Yes, Ati, yes. Abantu enkonzweni badla ngothi abayisenzi ne-alcohol kodwa uYesu wathi makuzamsine phanda. Kwatsho yena engathize badabwe abantu. So this is the moment ke ngoku la uYesu wayithethayo that ye abangifumana kogalo edrinki Hayi, ukuthi uthando lwakhe luyaphucula. Hayi ncane ungazikhathazi mna nathi. Sendigalele. Ngasele ba. Gcwele yakho. Awuthosta lapha kutata ba. Makiphi yakho? Ngicela uthisha le. Masela la. Ke. Ke. Wena ngaphansi namalanga. Ucumba. Yho, hayi ke ngoku. Okay, let me take this opportunity. That brings joy in their lives. Hip hip. Hooray! She's a jolly good lady. She's a jolly good lady. She's a jolly good lady. And so say all of us. And so say all of us. And so say all of us, Ivan. And so say all of us. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Betty. Happy birthday to you. How old are you now? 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 What are you? Ndiseva phi kunini lo Athi smile. Xa sepathi ke ngoku singenza zonke into ezihlulwa khona epathi. Yes, mculeleni. Yes. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Auntie. Happy birthday. Kuba makhelwane. Njengothanda. Oh, ndiyabulisa wonke umuntu okhona phakathi kwendlu negama leNkosi yethu Kristu. Amen. Amen. Inoba ndingathetha ngomphi nangoku ngosingaye. Bendithi ngusingaye hayi. Noko usingaye intombi endala kakhulu. Bendingayazi incam ekukhuleni noko. Ndiyazi ngoku seyindala kanje le ntombi. Ngokumane ndisiza lapha ekhaya. Eyona ntombi nami endiyazi kakhulu mangubo. Lo mzi ndiwazi ngongubo. Kodwa kusisi lo ndimfumana apha esithubeni. Andimazi.